No, ta on nagu mõttekeskne näitus, ta on vormilt lihtne, lakooniline. Räägime sellest ühest tööst, mis on selle näituse nimi töö ja mis keeldab ümber ootamise. Ja mis koosneb 20 Maurice Blanchot lausest, mis on nagu fragmendid erinevatest raamatutest kokku kogutud ja siis nagu üheks tööks kokku ühendatud. Ja kõik need laused ühel või teisel moel tegelevad kas ootamisega või ootamises ilmneva ajaga või piiri peal olekuga. Et on nagu kaks teemat. Üks on ootamine ja teine on idee sellest, et tekst või keel üldisemalt on kuskil reaalse ja imaginaarse piiri peal. Et need on need kaks nagu, sisulist telgesi. Mingi 10 aastat tagasi ma ei olnud lugenud Maurice Blanchot ja ma hakkasin tegema videotööd ootavast inimesest. Ma jäin mõtlema, millise osa tegelikult elus moodustab ootamine, mis see aeg, mis sellega kaasneb. Ja siis mul oli üks näitleja, keda ma filmisin nagu ooterežiimil. Ja ma sain sellest 20 minutise videotöö. Ja siis nüüd hiljem ma sel Blanchoni jõudsin nagu Blanchot endale lõikudeni, kus ta ootamisega tegelikult olin väga üllatunud. Ta kirjutab täpselt sellest asjast, millest ma olen teinud videotöö, aga nagu hoopis omal moel. Ja mis ma leidsin, et ma saan nagu selle teemaga uuesti tegeleda ja kogusin kokku need ootamist puudutavad lõigud. Mitte kõik, tal on neid palju rohkem. Mis kogusin kokku need, millega ma täiesti nõus olen või mis mind nagu otse kõnetavad, millega mina saan edasi töötada. Et kui mingi sisuline lähedus on selle Blanchoga, see on nüüd küll eelduseks, et ma nagu iga tekstiga päris ei tööta. Ja neid kirjanike, kes selle ajaga on tegelenud, on veel. Clarice Lispector näiteks viitab, et aega üldse ei ole olemas. Blanchot viitab samamoodi, aega ei ole olemas. Mõte sellest, et me küll mõõdame aega mingite planeetide liikumise järgi, aga mis see aeg tegelikult on või mis siis on, kui aega ei ole. Ta siin paaris lauses ütleb, et aja puudumine laseb ta oodata. Või siis ootamine avab aja puudumisele. Või näiteks mõte sellest, et tähelepanu ootab. Teine tegeleb üksindusega ja vastulolisusega või selle mõttega, et ma tegelikult ikkagi ei saa olla päris üksi, sest üksindus varjab mind üksinduse eest. Et see oli mingi vastululine mõte, mis mind paelus. Nad on spetsiaalselt valitud erinevad. Nad suhtlevad, nad on sama inimese tekstid, aga nad on sisult erinevad.